Oi, me a ungil el ta sils el mo er a rechad el kuk mo sebechir el tune in el mer tia el program er a Kausisechakl. E di ua bek el program er a Kausisechakl a ngar tiang a Mister Wilter, el ngii a kora klou el rubak el advisor er kemam, me a Ngirmang Moses Uludong el dirrek el ki blechoel el kaingeseu er tia el cheldecheduch, me a co-host er tia el blai er a Kambes Kesolei. Me ak nguu tia el techall e mereng a sulir a rebek el chad el kuk mo sebechir el tune in. E mo odersii a olkiong el mo er a Mister Wilter. Aki kora omdasu el uaseng ke nguu a sel soam el subject, e mesaod er ngii el mo merek, me ak meskau a bekord el ngar er a 10 el bung. E mo merek e ng mo Ngirmang me sel soal subject, e ng mo Kambes, e a uriul er isei, e ng sebeched el exchange a uldesued er a, le ng kmal betok a meklou el tekoi el kumerang el uase a beches el government a mla oteklid el soiseb er a chelsel, me a ikel kuk mo merang el uase ng klou a belkul el program er a state el kede el kaingeseu el olecholt a uldesued er ngii. Ng diak ki mo siik er a solution, aki olecholt a uldesuir, uldesuam a rechad er a Kausisechakl, le kede Kausisechakl er aika el tekoi. Ak nguu tia el techall e ak sal mereng a sulir a rebek el chad e ungil chodechosong, e a olkiong el udel e kolkang. Ng diak, kmal ungil el ta sils e merekong e ngak a klaodengei er ngak a se kede main el bo dosaod er ngii a tekoi er a state government. Uaisei. Engdi uchei er a debo er sei a soak el dulii a tia kid. Ng mla mo, let's see, ng mla mo kldei el sio er a beches el president a Surangel a bla kues. E merekong e kora tia kid a soak el dulii. Ng kora diak bo lulterekokl a uldesuek el uasei ngkang kmal ngar er a priority er ngii el kirel sel theme er ngii el uasei a rechad er a Belau a kot. Le ng aika el press conference a kumes e ng kora di ua tia el mlo merek. Te kora di mesaod a problem, di problem. Kede kora ua di react. Sei kid a kora osengek er ngii. Me ak kora mengiil er a taem el mo sebechel el me tuobed el uasei aika kid a kdilung er a campaign, aika kid a policy er ngak el kirel for the first year, me a lechub el ngar er ngii a kuk mo er a ongeru el rak, ongedei el mong. Sei kid a kumdasu e ng kirel mo bleketakl el mer kid a rechad er a beluu el sengkio, me kede mo medengei el uasei ngkang oltirakl a ikel meldul tekoi me a ureor a mo er aikei kid. A di ta el bla kisang el kumdasu e ng kirel, kmal mle kirel mekedmokl, e mlekedmokl. Me a kumes er ngii ng Public Law 11-1, sei kid el tekoi er a cross out. I see. E se tekoi er a kuk kirel a emergency. Me ng a kumdasu e ng kirel uaisei. Engdi tekoi er a rolel a, ak di omes a ikel kora mle issue el lulsaod er tia el mlo merek el administration. E ak kora ngar er ngii a kdilu er tia el, aika el sio er kid el uasei kele ungil lak lolekoi aika el tekoi tia el tobedal administration er a Remengesau el bechel el mo kirel ngka el mo soiseb el ng ultuil er a tekoi er a interview er ngii er uchei er a sengkio, e ng melekoi, for example, a tekoi er a compact. Ng dilu el uasei a lsekum ng mekngit e kede nguu el choitii a blil a komi. Ng belkul a se ng soal meruul er a beches. Engdi kid a kora mlo uasei ng diak, kede meruul er ngii le kemam a mengedecheduch er ngka el beches el mermang, me ngka a ua el kengei aika el ki moruul me a bo lsiseb el kora di smooth el merael. Ng di sel kumes e ng kora dikea bo el uaisei le ng a kunguiu er a newspaper er chelecha el sils el kulecheral er a shopping, e ng melekoi el uasei a compact a mla mo er a hold el indefinitely. Ng diak kudengei el kmo a rechad er a Merikel te mle concede el uasei, oi, ng diak tia merael el kirel el mo er a hold, a dang ngii a rirellii, ng diak kudengei sei. Me a ulak uasei, ng kirel kumdasu e ng me tuobed el ochotii a plan er ngii me a lechub e ng ikel priorities er ngii, kirel a policy er ngii me ng kede mo medengei er a beluu. Engdi ak mla mengedecheduch er a rebebil er a rechad e te kmo se mechal e ng di kmedu el tuobed. Le te mengiil sei kid el tekoi er a transition el mo merek. A tekoi el kngilai er a elii a uasei next week. Next week, o, ng diak kmal mesaul. Mechal e di elii el tuobed e bo lsebeched el kmo ng mo ngera el kirel. Ak kora bekikl e kede kora di mesaod a kurrenges er aika el conference e ng kora ua el dirkak a ngera el kmo er ngii el ng, example, ua ia a Moses a loker er ngii a tekoi e ng kora diak el el ultuil er a mo ngera el policy. Ng bai suggest el uasei, mo kera, mo kera. Me ak kora bekikl er ngii a bo longetakl er ngii a rebetok el advisor, e dirkak bo dodengei a policy. Sei kid a kuk nguu el mo er sei, e ng mla mo merek a 2 minutes er ngak me ak mo msa mo er sei. Le bo er a Ngirmang. Bada me a ungil el odosong e kom mereng a sulir, kuk bla sebeched el dmak er chelecha el sils e ngak a kuk ngar er ngii a soak el mo odersii. Chelecha el sils e mo mengelluich me a ta el sils er a uriul er a bo lemechederoder e bo lomuchel a beches el kabelment er kid el ongeteruich me a ta el kabelment. A kumes er ngii, ng dirrek el mechas a renguk er ngii, le ng kmal betok a kumes a uldasu el bla lotobed. E betok a tekoi el mla duubech er aika el merekong el lluich el klebesei. El kumes e ngak a mla omes a kabelment er kid er a 1980 el mei, 1981 el mei er a Republic Government. Sebechek el uasei a kmal meklou a tekoi el bla lomuchel. Me a uldasu me ng dirrek el mo er a rengud a rechad er a beluu, le ng diak di ngar er a Belau, me kede dirrek kede mla kmo er a Sina el uasei ng bully, me ke mo ngeseu el mo omtok er ngii, me a kuk kede mla tuobed er a PIF, aika a kmal meklou el tekoi. Engdi ng dirrek el mo er a rengud er aika el di chelsel a kesai el klebesei. E lak domes el uasei ng mla tuobed a llach el kirel a minimum wage, me a kirel a special prosecutor, me a kirel a omengederoder er tia el government. Me ng kmal betok, me ak di omdasu el uasei ng sebeched el kuk, ak di ngiltii a di chimong el teblong er a ikel, a kot e sel llach el 11-1, el ngii a kot el llach er tia kid el beches el government. A dirrek el kmal mle mereched el mo tekoi, e mera er ngii a ng kirel. Le ng mo melodech er sel teletelel me a ruklel a ngeseu el mo er a rechad er a Belau el oeak tia kid el COVID-19 pandemic, tia el chelebuul el dengar er a chelsel. Me ak melatk el uasei e urrenges a tekingel a president er sel sain er a llach er sel kot el ureor. Me a rechedal el uasei te mo ngar er ngii a bo lengedechii e kmal ungil a renguk e kemiu el rubak el uasei sel bo lolodech er ngii a president a dilung er sel longedecheduch el uasei a tirke el chad el mlo diak loureor e udoud er a udoud er a buai el 400, 200, 100, a kirir el mo oureor er a ikel basio el oureor er ngii e udoud er sei kid. Sei a chimo er a tekoi. Me tirke el loeak a PPA e mo oureor er a government el mle oureor er a private e mo diak sebechir el mo oureor er a government, a lmuut el mo oureor er a ikel ureor el ngar er ngii. A kumdasu e sei kid a omelodech el kmal klou a ultutelel, me a medengei el uasei ak di milengitakl er ngii, me ng kmal diak el make sense, klebelung el tekoi. Sekum kede omdoud a rechad el oba udoud er a buai, e ng diak loureor e milil e a rechad el employer er tir a. Me ng sei kid a ta er a kmal kuk soak el omes er ngii, e merekong e ngar er ngii sel ikel udoud el tilobed el mo er a development bank el 1.5 million a mla mo diak. Me a chelsel chelecha el eru el buil, e ak kora melatk el uasei ng ngar er ngii a mo udoud el mong, ng di sel cherrengelel a udoud el ultobed er ngii sel llach a 1.5 million, me ng locha mo mekesai, ng di tia di eru el buil. Me ng di chimo, di kuchais er kemiu, e kuchais er a buai el uasei a ngar er ngii a kumes er sel list er a ikel ultobed a development bank loan, e ngar er ngii a oumesingd er ngii a okedei el telael. Ngar er ngii a 11 el telael, e ngar er ngii a chimo er ngii el Aikang loan under a CROSS Act. Oh, I see. Ngar er ngii a chimo er ngii el oketiu el telael el mo er a auto shop. Aika sel list ng di uasei, ng hotel, ng restaurant, me a amount. Tia oketiu el telael el mo er a auto shop. Auto shop a shop el meruul a mlai. Me ngak mla melasem el melai el uasei tiang milkerang e tuobed a ngeseu er tia el chelebuul el mo er a kombalii el meruul a mlai. Ng di kudengei el uasei, e ak mla melekoi olengit er a chad er a Senate el melai le ng diak a sebechek el nguu. Ng di chimo er a tekoi el kuk mechas a renguk er ngii. Anyway, ak mla sei kid a chimo er a tekoi el bo lomes er ngii. E me lmuut er a chelecha el sils. E ak kudengei el uasei ng mla tuobed a ikel process me a lechub e ng babier ikel bo doruul e mo sebeched el mei aika el ngeseu e ng dirkak. Me ak kora mla mo melodech er sei kid el sel regulation el ultebedii a Minister Sadang, e chelechang mo ultebedii a Minister Udui, el mo lmuut el mo melodech er ngii me a uchul me ng mo meoud. Me sei kid a chimo er a tekoi el, e ng di chimo er a tekoi el kirel tia kid el beches el tekoi el mla dubech e te mle pass er ngii er elii er a ongedei el omenguiu er a Senate, e le ngii di list, e ak umes e sei kid e chelechang el mo er a House. Sel omelodech er a government. Aika kid el bebil er a ministry el mla ngmai a bebil er a ngerachel er a ta er a ministry el mo er a tang, e chelechang mo er a House. Sei kid a A kumes er ngii e ng kmal klou a ultutelel el tekoi el kumdasu e ng locha, in due respect el mo er a rechad er a Olbiil, telkib el mereched a ureor er ngii le aike el tekoi, e kemiu el rubak a ngka a medengei, le ng mla er a kot el government. Sel oliuid er a ta er a government me a ta er a government, e melodech a structure, aika kid el blechebechel a ministries me aikang, a telkib el meringel el ureor. A kumdasu e ng diak a sebechel di ta el sandei, eru el sandei, me pass er ngii le ng kired el mesuub er ngii, me ng diak kudengei el uase tiang te mo stop e telkib el lmuut el omes er ngii a lebo er a House, me a lechub a ikel bebil er a llach el mo melodech a ikel bebil er a ministry le ng diak a, ak mla ngar er ngii el ureor me ak medengelii. Er a ongeuid el Olbiil er a Kelulau el mo er a kot el Congress, er a 1980 el mo er a 81, sei a ki mo melodech er sei kid, tia el meruul, tia el structure, el eight ministries, a mla er a committee er ngak er a JCA er a House, ak meruul er ngii. E mle kirel mo ruul el lmuut el mo restructure tia el government el rullii sel bo de siseb er a Republic, e mlo diak el meruul. Le ng mlo meringel, kmal meringel. Ng kired el mo mesuub el uasei aika el obis er a government el dousbech el mera el chang. Ngar er ngii sel, ke locha medengelii a uasei ng job audit me a lechub e ng desk audit. Kede mo siraber el uasei tia kid el ureor, tia el clerk a lechub e tia el AO, tia ngera sel tia el system, tia el ngera ngerchelel er a rullii, e ngera relationship er ngii el mo er a chelsel tiang, me a kuk bebil er a obis er a government. E a domes a ikel mla meruul er a government er a Guam me a Saipan me a Merikel, te ko bla meruul a chad, mo klou a omesuub er ngii. Te contract er ngii el mo er a kombalii tirke el semmong, subii e make a recommendation, me ng kirel meruul, me ngak a kmal omdasu el uasei, ng kirel meruul, ngak a kmal oumerang el uasei, a uriul er a 26 el rak, ng kirel meruul. Tia el system el dobang a mle trustatory, el mle district, el ngar er a eungel a Interior, e ki di ngiluu el mei e di mle change a ngakl er a ikel department e riruul el mo ministry. E ng kmal odak e chelecha bebil er ngii a mla metrak, me a bebil er ngii a mo, e ng di dirkak sal kmal mengodech. Me ng ak kumdasu el uasei, ng kirel mo klou a omesuub er ngii, e mekedmokl, e ng di kirel mekedmokl a kumerang. A kumdasu a kumes a Surangel, a sebechel el kudmeklii ngka el president. Ta er a tekoi el soak el mo touch er ngii, ng di mo ua tia el belau el eko, a tekoi er a state government. E soak el kuk dirrek el mo ouchais e mo smodii el teletelel a government er a Ngeaur, el beches el government el mlo soiseb er a kot el kebesengil a kot el buil, el a ideliseb, ongeru el ureor, e a Olbiil er a Ngeaur a mlo dmak, e kuk mo osiik er a remengeteklir. Me ng soak el kuk mo smodii a teletelel sei kid, e dirrek el omes el uasei, e kuk omes a ua government er a Irrai, me a government er a Ngerchelong, a ikel omes a ikel government er a Belau, a telkib el ngar er a omeldeklel a daob. Me ak di nguu sei kid el mong e kuk di a ulaol el kong. Uaisei. Kid a ngar er a eungel a COVID-19, me kede medengei el uasei kede kmal, a economy er kid a kmal greatly impacted er a tia el pandemic. E ulemuchel er a last year, me se er a lebo er ngii a sengkio me lorael a campaign, e a mle ta er a kot el klou el issue el soadel er tirka el candidate a ngar er a Olbiil me a remurt el mo er a vice president me a remo er a president, a uasei kede mekerang er tia el economy er kid. Ngera ngodech el rolel e le lak di ultuil er a tourist, e mla mechesimer a tourist, me chelechang ngera ngodech el rolel a sisebel a udoud el mei. Me ng mlo tuobed a betok el kakerous el uldasu a sel dongedecheduch er a remo remurt el mo er a Olbiil me a remo er a president me te ultobed a uldesuir. Ak melekoi er sel, e lak domes er a chelecha el sils e ngii a mo me ng 3 weeks, ng edei el sandei er a lemechedaol tirka el ngar er a Olbiil me a mo president. E 21 days, ng ua el 21, 20 days er chelecha el taem. Ng di sel domes er a ureor er a Olbiil er chelechang, e ak kora Ngirmang a mo touch er ngii me ak mo omdasu. Ng ngar er ngii a mera el urerir tirka el chad er a Olbiil, te locha mera el tilib a rengrir me a rechad er a focus er a rechad er a beluu a uasei, e locha bo dolilt er tirka el mong, e ng soad el omes er tir el uasei, kom mong e mo mekerang. Lak a udoud e kom mekerang. Me lak domes a bill el bla ltobed. E aika el bill, aika el bebil er a tekoi el kmal lulsaod er tirka el rirurt el mo er a olsechal el buai. Tirka kid el mla soiseb. Sel tekoi er a corporate registry a bla lintroduce er ngii. Se ngar er a Senate. E kid tia el mesaod er a ulemes er ngii er a rechad er a House a dirrek el mla introduce er a cannabis. Te omekedong el uasei Compassionate Cannabis Use Act. In other words, e ng medical marijuana. Te dirrek el mla introduce er a online gaming, internet gaming. Tiang a dirrek el mla er ngii er a last year, me ng dirrek el kmal mlo klou a rdechel. Dirrek el mla lmuut el introduce er ngii. Ng dirrek el ngar er ngii sel uldasu el uasei, sel wealth, te kora example er a beluu er a rua Liechtenstein, e. Te blechoel ngar er ngii a rechad a ua el kora, se ng ua ngera el, ua el kora, ua el kora me save a ududir er a Belau. Ke a Belau a ua el provide sel security el mo er a ikakid el udoud er a. Let's say, a rechad er a Sina a olab a ududir el otobed, e a Belau a kmal mo ungil el kudmeklii seikid e ng sebechir el kmal mei. Me kede olab e tir a, e ng ngar er ngii a olengil sel dolab aika el ududir, me se kid a kuk ta er a rolel a udoud. So, ikakid a bebil er a llach el ng kora soad el mes el uasei, tirka el rirurt el mong a mle continue er ikakid el uldasu el, me te mla introduce el mo llach. Kede omes er a ureor er a House er a, se er a session er tir er a February 10, e te kmal mlo mesaod a ikakid el medical cannabis me a pachinko. Me a kumdasu e ng sel kuk debo er a House e ng ngar er ngii a klou el support er a ikakid el llach. Ng di aikei a urerir, ng di sel dulu uasei, aikang mo tekoi, sel process el bo dobal er a Olbiil er a Kelulau el mo er a rechad er a beluu a kede ulemes er ngii er sel tekoi er a internet gaming. Ng kora last year el mla er ngii sel klou el hearing el mla er ngii er a ngar er a Maiong Cultural Center, el kora di mlo el mo merek a medekedek er tia el tekoi el mlo, el te mla lmuut el olekiis er ngii. Ng diak dodengei el uasei, chelecha el tekoi er a COVID e ng ua ngerang a uldasu er a beluu el kirel aikang. Chelecha te uasei, sel proposal er a reorganize er a Ministry of, mo melai a bebil er a rechelel a Ministry of Community Cultural Affairs el mo er a hospital. Sel social services mandate er sei a mo er a hospital, sel ureor. Aike el agency el, a president a dirrek el uasei, sel dengar el mong e kede dirrek el ousbech er sei kid el, e ongasech a ikel ngeseu el mo er tirke el chitechut, me a resechudel, me a remechuodel, a ngar er a dart el kluk. Me a sel domes er sel kuk tekoi er a House e te uasei, tia kid el aike el udoud el kuk sebeched el ngmai el osiseb el okiu tia el internet gaming a sebechel el mo harau er aike kid el udoud el mo olengeseu er tirka kid. So aike kid a uldasu el ngar er ngii. Me chelecha kid a kede dechor er a metengal a rael er chelechang, e omes el uasei, kede tiang, kede ng kired el osiik a udoud el take care a redemad, me a redelad, me a rebebil er kid el chitechut. Aika kid a options, aika kid a, ngerang, kede go ahead e kongei er tiang, me ng mo sebeched el kuk sobechakl aikang. Aika kid a uldasu el, e a kumdasu e kid a chad er a Belau el rokui a dirrek el mo uldesued er aikang. O, le, at the end of the day, ng soad el mo, ng di kirel mo er a public hearing. Sei kid. Public hearing. O, sei kid el. Me a sei kid a ldu kede melekoi el uasei kid. Me chelechang merael a introduction er aika el llach er a Olbiil a ta er a tekoi. Sel dulu uasei, ng mo llach a dirrek el a kuk ta, aika a kakerous el tekoi. Le ng sebeched el di introduce, e a 4 years later e ng diak a ngera el dmaut. Sei a kuk soak el share er ngii. Ng diak, a uchei er a debo er a tekoi er a state a kuk di loia tir el uldesuek er ngii. Ngera problem er a government e kede change er ngii. Le sel kede go back el di 3 months. Sel report er a minister, former minister, rokui, me a president, this probably the best administration el bla de transfer er ngii el mei er chelechang. Sel morrenges er sel report. A Minister er a Finance a se a ududed el ngar er a bank a kmal ungil, ng diak a belsed, ng diak a problem er tia el government. Tia el government a diak a problem er ngii. Dimlak a, according to the report. Me ngera mo all of a sudden kom di shuffle aika el rokui. Politics er kemiu, klungiolel Belau, ngera answer er ngii. Why are we doing it? I see. Okay, hal, okay. Tia sel bo kusaod er a nger el mo er tiang, ak kmal di mo er sel inaugural address er a President Whipps. Ng uasei, kede, ng mereng a sulel tia el mlo merek el government me a remlengiis a chido el me lmuut er chelechang, me ng uasei, chelechang kede di me omech er ngii, e merekong e improve. So, a lsekum ng ngeso el mo er a resechudel me a remechuodel, e ng it's time el doluut el improve aika el services. Okay, ng di dimlak a bo specific el uasei ngera el services me ng, e kede mo er sel, mo er a one er a area, el mo er a education, el mo er a health, el mo er a se a tekoi er a safety and security er a rechad er a beluu, me a rokui el tekoi er a food security, me ng uaisei kid a teletelel. E se kumes er ngii a kulerrenges er ngii. Uaisei. Me ng diak el problem se dimlak a ta el problem er a rechad el rurt er tia el government. Problem er a rechad er a Olbiil er a Kelulau, di melekoi el omio, dimlak a ta er tir el remuul a tekoi el mo tekoi. Don't forget. A ngka el rubak a mle mention er ngii. Te mlo build er a old age center, me te uldars a remechas el uasei, kemiu kele kuk di molekoi. Sel step down facility, exactly. Uaisei. Me ng diak dulu el uasei ng mekngit. Ng di a government a mla stall, E kid a realign er ngii el diak, tiang orrechorech, ngar er ngii a mekngit er ngii, le doltirakl a report er a, ngak a kmal ulerrenges er sel final leadership meeting er a president me a reminister er ngii me a re leadership er aika el teblo el blai, a rubekul Belau. This is probably the best administration el bo de transfer er ngii. Diak a belsel, a ududed a betok, COVID free. Ak kora di melekoi, diak kudengei el ng. E sel kurrenges er tir, e a Senate a omii a udoud, e mesaod a minimum wage, a House a osiik a udoud, e te uasei a lak e kede mad er a ius. E a president a mechesang el melubet er kid er a bebil er a international. E kora diak kisang a leadership conference el ua ikel loruul a Tommy. Aike ng mle mekngit, me kede change er tia el rokir, a di question er ngak, diak kuba answer er ngii, ak di uasei, why e kede di kilberrul soad el change er ngii? A uchul me ng kot el important a sel document, e Mister Wilter, sel roadmap, sel transition report, sel te dirrek el mo dmu sel strategy, e. A strategy a dodengelii el uasei, sel debong e ng ngar er ngii a listed el goals me a objectives, e ng ngar er ngii a outcome. E sei kid el outcome, a sei kid a soam el mo medengei el uasei, me tia kede merael el bedul ker at the end of the 4 year, e ng kirel ngera siasing el bla denguu er a chelsel tia kid. I hope e sel lotobedii sei kid el tia kid el roadmap, e ng meskid sei kid el siasing el specific el uasei, sel debo er a 2024, e debo er a tekoi er a skuul. Ngerang a sebeched el omes er ngii. Tekoi er a grade a ngalek er a skuul a mla mo er bab, a lechub e ng ududir a sensei a mla mo er bab, a lechub e ng a tekoi er a osisechakl a mla mo mesisiich. Aike kid, aike el kora soad el. A le di ked a bebil er chelechang me ng melekoi. Ng dimlak, ng uaisei er a uldesuek, ng dimlak msal mo ungil explain. Kabo. Kid a ngar er ngii a tia el show, e ng ngar er ngii a uchelel a ta el kullekoi el uasei, ng diak el sal ungil a de change a tekoi el di base er a uldesued me a omelekinged el diak lultuil er a statistics. Me le sebechel a president el uasei, el chelecha el taem e a tekoi er a skuul a 30% er a rengalek a diak lungil a teng er tir. Mo er ngii a ikeikid el benchmark el lolekoi, e uasei, therefore, ak move er tia el mo er tia kid el area, le ng mo, sel bo lemerek a 1 year, ng 2 years, e ng kired el mla mo er a 60%. Aikeikid el tekoi a soad el concrete el uldasu el soad el mo medengei. Me ng diak di el general el uasei, kede meruul er a skuul el merekong. Le ng mo choit e diak el meruul. Kede mla witness er ngii. E le ak rirengesau er a omoker er a president Remengesau el uasei. Le Joel a se president Remengesau a kmal mle ungil, me ngak a kongei el uaisei. Ng di, e le se kuldesuek a grade er ngii. Ng di kau a ngar er ngii a question el muleker er ngii, e mlo diak el answer er ngii er a uldesuek. Kuleker er ngii el uasei, omko president e ng kau tia el merekong. Ngera sel ta er a tekoi el mo omdasu e ke kmal feel satisfied el uasei ke rirellii. E mlo meringel er ngii a answer er kau, ngera uchul, ng dimlak a ikeikid el tekoi el medung. E kilo mla er ngii e ng uasei, se a bektu, e mlo ua tia kid. Me chelechang ng ua tiang. Ng diak el sebechel el mo er sel, e ng di mle touch a rokui el tekoi el ngar er a ikel uldesuel. Ng diak el uldesued. Me sei kid a uchul a kuk uasei ng kirel mo er ngii a policy direction. Ng kirel mo er ngii a olechotel el okiu a ochur, ng diak kuk di el kimots er kau. Me sel bo longedereder er ngii, e ng bo er ngii a ikal press conference e ng uasei, tia el mlo merek ak dilu aika kid el tekoi, e a progress a kede mla mo er a 10% er ngii, kede mla bid, kede mla mekerang. E le te di uasei, ng di ungil, di ungil el mo, e ng derail e te uasei bo doleng a udoud, e ng diak a udoud. Sei kid a kulekoi er ngii. Bo el telkib el bleketakl a omerael. Oi. Diak, se a kora di mle concern er ngak. A kumes er a chimo er tia el part er tia el ngerang klel, diak kuk doloid er a government. Kede merecherecher er ngii, kede lmuut el merecherecher er ngii. As if something was wrong. E a telkib er tia el government a lsekum ng diak a cheleuid, a mo er a rubekul Belau. I see. Sel diak understand er ngii el uasei tirka el chad er a rubekul Belau, te part er tia el government. A kureas a sel, mirruul er aika el rokui el tekoi me ng kora ngar er ngii, ng di ka mo otiou. Ng diak, a kureas a sel, sei kid el Bureau of Arts and Culture. A Bureau of Arts and Culture a sel dirrek el kora ngar er ngii a regulatory part er ngii, sel ikal historical. Tirke el omekedechor a blai me a ngerang, tirke el mla mo a ta er ngii le ng. Di sei kid a dirrek el kumes er ngii el uasei, tiang, ngera sel kmal uldasu. E tobal, a kumdasu e ng, You know, sel aika el uldasu a kakerous a teletelel, e. I mean, maybe te locha me tuobed el smodii. Ng di tia te kora romantic. Te locha di dengchokl el uasei, tia ungil feeling. A le denguu tirka el rubak a since tirkang a rubekul aika el beluu, e kirir el mengeluolu aika el siukang, e ng actor el obengkel tia el obis. Ng di aika kakerous, aika kakerous a function er ngii. Tirka el rubak a ngerang. A lebo de bleketakl. Ng diak el kirel. A rubekul Belau a advisor. E a advisory er a body er a sel government, me a line agency, me a lawmaking, a kmal kakerous. Aika kmal kakerous el ngerang. Alta te ngar sel kora di sel kora uasei, mo er a eungel a kuk uasei. El a me re-end el executive director a rubekul Belau, a locha mo super director a Sanny Ngirmang el ngii a director tia el museum me aike el rokui. Ng di el a sei a uchul me ng kede oltirakl er sel kired el base er tiang, e otobedii el uase a last el bo mongelebed e kede di strike out, me chelechang kede change er a, sei kid a kired el base er a kmo ngerang. E kumdasu e ng sei me lmuut er chelechang ng dirkak a bo dultuil. Dirkak a bo dultuil. Ng diak, ngak kid el uasei next week. Uaisei, me ak di nguu el mo er isei, e change el mo er a state government le Ngirmang a mle mention er a state er a Ngeaur. Me ng a uchei er a leko er kau a kriil el uasei ngera uldesuem el kirel a state government er a Ngeaur. Ng diak, a sebechek a kot e. Kora beches el government. Oi, beches el government a kureng se kela di kmedu. Oi, ng diak, sebechek el ouchais el uasei ngar er ngii a telkib el klemedengei er ngak er ngii. Oi, le ngar er a chelsel. Bo mes er ngii e kuk le ng beches el kuk beches el tekoi el ksiliseb er ngii el mo meluchel er a dui sel beluu, kuk ngar er ngii a rolek el mong. E ak mlesuub er ngii e soak el mlesuub er ngii el omes el uasei, le ngak a kmal oumera el uasei a beluu er a Ngeaur, a lsekum ng diak modengei, a ulemuchel er tia kid el klobak er a Belau. Er a meluad el chur, er a meluad el chur. Uchei, uchei. Uchei, a uchei, e ua el tela el rak el oba tia el klobak el 10 el rubak el bita me a bitang, tia mluchel er a Ngeaur. Me aike el rokui el bai. Me lak omedengei el uasei, me ngak a kmal oumera e omdasu el uasei, a Ngeaur er chelechang a ta er a uchul me ng kmal di cherrad a beluu er a Belau me aika el government, ng cherrad a government er sei. Ng kirel kuk take a lead, a le take a lead er chelechang, ng kirel mo take a lead er chelechang, e merekong kuk oteklii Belau el mo omerael er a mededaes e mo klukmokl. Tia kid el beches el government el bla siseb a chelsel. Me ng locha sebechek el uasei, ng locha kot el telemall el state government el bla kisang. Ngak a mla mesa betok el bla rurt a government er a Oreor. A kuk olengeseu a uasei, mle chelellakl e sel lebo. A siseb, o, I see. Ng di, tia kid. Ng di kumes er ngii e ng, e la, ng ikel, ngak a telkib el kerekikl a procedure, me aika me ng uchul me ng dirrek el mechas a renguk a rechad a lemechedaol er a January, e a 40 days later, e tirka kid el mechedaol el chad el mo chad er a Olbiil er a Kelulau a mo dmak e certify el uasei, otobedii a credential committee el uasei, approve er ngii el uasei, tirka ng sebechir el dengchokl er tiang me a lechub e ng diak, el requirement er a bek el government er a Olbiil el bla kngar er ngii er a ikel 50 er a ngii el rak el mei. Kau me te di el uasei ka mle require a 40 days. O, le se er a January 1st, e te milechedaol a governor me a rechad er a Olbiil. E milengilt er a ngera? O, e milengilt er a November 3. E a February 9, e te mlo kldibel a credential committee, e merekong e rullii a report er tir el uasei, e mo siraber er tir el uasei tirka te sebechir el mo dengchokl er a Olbiil me a lechub e ng diak. Se ngera el tekingir a rechad e kongei er tir, me te mo sebechir el dengchokl. E sei a kirel kot el meruul, e ke mla ngar er a Olbiil, ng diak el sebechem el mo mechedaol a lsekum ng dirkak a credential committee. Ng locha diak a urgency er aika el ureor. Ng diak, o, ng diak, ng ikel, el, me a kumdasu a tia kid. Se er a bo lemechedaol er a kot el sils, e ng mla mer kid el kuk di governor a mechedaol. E tir, ng di tir a kuk, te mla er a situation te obengkel a governor el mechedaol. Me la, e tir a mle, actually, a mle kirir el me, tia ngar er a constitution er tir? O, me ng, tirka a lekerir tiang. Me ng kumes e sei kid me, e merekong e sengkio er a merreder er tir, President Olbiil, se ongeru el ureor. E tirka a nine, e teru dibus er tir me te seven, e sengkio el 4-3, e a leong el mle president a ngma four, e a Jackson Henry el beches el mong a ngma three, me te kongei el uasei ngka a leong a mo president, e merekong kuk tutkii a lebo er a vice president, tutkii a Jackson el mong. Tia, me a issue er ngak a uasei, ngera uldesuem er sel, le ngka el president er a Olbiil er a Ngeaur a ngar er ngii a case er ngii el publicly ngar er a obis er a court. Se ng ngera, ka bai mo tia uldesuem el kirel sei kid el ko mengetakl er kid a rechad er a Belau er a, Ng diak. A tekoi er a amt. Me a le kmo, kmo er tir el uasei, diak me de semecheklii tia el beluu el uasei, sel lsekum a ngar er a obis er a kabelment e mo tutakl. E ng kmal, le ng beluulechad el rokir. A rechad er a Siabal a either ke nguu a side e te ngii a delem, e ikang me a lechub e ke mo er a 5 el sosok el mo mad. Le ng ikel, me ng kirem el di doldelau er a obis. Ng diak, a lsekum ke nguu a Merikel me a Guam me a ngii di el beluu a beluulechad el ometutakl ngar er a obis, a 24 el klou el telemellel a llach. E ng kirem el di tuobed. Me a lechub e ng diak e tirke el obengkem a odii kau. Ose mtobed e ka diak el sebechem el omtechei er a beluu el uaisei el tia el chad el mla mecheris a medam, me kid el mo omtechei er kid a mla mecheris a medam, e mlo bo ngar sei. Ng di aike allegations. So where does the due process come from? Ng uaisei. Me ke mo olengull e merekong, e a lsekum ke mo meketii el uase ke tir mle ta telemall, bo msubesubed a kelebus. A lsekum ng diak, e mluut el mo ududem me a lechub e ng diak. Ng di diak el sebechem el mla mecheris a medam, e mlo bo ngar er a obis a buai. E tia diak a kloklem, a le tia kloklem a beluu. Me ng, ak di ousbech er a record. Ng osisiu el tekoi a dilu el mo er a Irrai, me a rechad er a Irrai a di mle kiis el change er a speaker er tir. E ka lsekum ng mla tekoi er ngak, ng kuk diak mchange er ngii, e ng merreder er kemiu. E ngii a advisor. E ngii a advisor. Diak, sei kid a issue el meskid er a state er ngii. Diak, e lak a omes sei kid, e. O, e lak a omes ngii le ng dirrek el ua case er a Ngaraard. Ng mla mo tutakl a governor er tir, e tir a melemolem a rechad er a Olbiil el buk me a rubak me aika me ak mo tia, ng dirrek el diak el make sense el uase ngka a mla mo tutakl a oberaod el oterulel a redil me a betok el meklou el temall e kemiu a omes ngii me. Diak, me a rekong ng mla mo merek a 2 minutes, me ng uaisei. Ng di Ngaraard, e Ngaraard e ng, e ka rubak ng dirk merael el mei. Kemiu a dirk mlo merek el confirm, me ngka el mlo tutakl. Tia el mlo, tia kid a ngar er a newspaper. Me ng, e ka advisor. Ng diak, ng diak. Dimlak el se advisor kau. Ng diak. Te uase ka kmal toketok e kau ke mla er. Diak, diak, konto e lak a mei el mo. Ka kuk mo tia. Ngak a concern er ngii el kirel a state, a klisichel a state versus er a national government. Le lsekum ng diak bo lebleketakl sei, e ng meringel a dureis a revenue er a state government. Le chelechang a klaodengei er ngak a uasei, constitution a prohibit er tir me ng diak el sebechir el meruul a llach er a tax. Mo, for instance, a lsekum ng ngar er ngii a llach er a federal government er a, or national government el melai a 6% el tax, ng tela el kirir tirke el employee. E ng diak el sebechel a state el meruul a state tax. I see. Ng diak el sebechel sei. Me ng kirel mo bleketakl er a policy el uasei, ngera mo klisichel a state, me ng diak dokerrekerir tir el uasei ng di diak a revenue er kemiu e, me kede di omekar kemiu e kemiu a mekerang. Ng kired el help er tir el osisiu el constitution a dirrek el mle uasei a national government a oungerachel el help er tir el build up a government er tir. Meruul a constitution er tir, e merekong e olsisechakl er tir a tekoi er a democracy. Me sei kid a number one el issue er ngak er a state el uasei ng kirel a leadership el omdasu er sel mereched el smecheklii, me ng mo medengei a state le, oi, ak di nguu a state er ngak er a Ngeremlengui. E le ng ngar er ngii a cable er a fiber optic el ulengasech er a Ngeremlengui. E diak el pay a fee er ngii. Klaodengei er ngak a diak el pay a, di pay a maintenance er ngii. Pay er a rechad er a Ngeremlengui me kele te melamech er ngii, te omtant er ngii, te mekerang. Ng di diak el pay a rent er sel area. E aikei a kirel revenue er a state. Okay, le ngera me ng mlo diak el bo el uaisei el bo el sebechir? Le te mle negotiate er a agreement el state, national government a mle urge er tir el uasei mhelp er kemam me te rullii. Me ng kirel a national government el telkib el release a bebil er aika el authority el mo er a state. A lsekum kede claim el uasei ng kirel ngar er ngii a state government, e ngak a oumera el uasei ng kirel ngar er ngii. Based er a testimony er tirke el meruul er a constitution. Ng di kom kora rirellii a llach el uasei ng diak a rokui el klisiich el diak el ngar er a constitution me a state a klisichel a national government, e ka ta er a meruul. E tia kid kulekoi er ngii el uasei chelecha el taem e kede mla mo metik er ngii el uasei ng kirel mo er ngii a attempt el assist er a state government me ng mo er ngii a revenue er tir. Me ng mo diak di el ngar er a. Ua tia el mo lekoi er ngii el uasei, it's about time el de-realign er tia el government. Me ng di. Me a lmuut el tang a policy er a uchul me ng kmal telemall a state er a kuk uldesuek. Aika el block grant el omesterir a diak el ngar er ngii a kora llechul el uasei kom ngmai el mong e develop er a economy, kom mekerang. Te di ngmai el mesterir me te kuk di raise a salary er tir e merekong. Ng di ua tia kid el mo saod er ngii el argument er a beluu er a Belau el uasei. Tia el compact a bai me a, oi, mle kirel ngosukid el mo mesisiich a economy er kid el mo full economic independent. Bai independent. Tia el dosaod er ngii el bai ko kede melisiich a state government, a bai mla rulleterir el lmuut el kmal mla mo depend er a government. Tia Merikel, ngak a bai uasei. Kele bai, you know, el ng mla mo 40 years er a bo el establish a beluu er a Belau me aika el state government er a lengar er ngii. A record er aika el mla mo 40 years el kede omes er aika el bek el state government a dirkak bo lsebeched el answer el uasei mla mo sebeched el mesterir a authority, a kuk ngak sel kumes, e. A authority me di bo el tir el oba tia el tax me a ngerang, klele. Olbong, ngka kid a Ngirmang el mesaod er a kuk a example er a bebil er a state government. Me kede kuk di ngar er a governance issue er aika el state government, e ng mechitechut. O, me ng diak dodengei el uasei, kede mecherei me ng di mechitechut e kid a me aika el ngerachel el mesterir, me ng sel ngerachel el mo smisiich a governance, a lechub e kede mecherei tia el, me kede, me a kot e focus aike kid el area el mo smisiich aikei. E merekong e oilii a state me ng mo sebechel a kora mo er ngii a telkib el kora mesisiich el tekoi er a llechul a finance me a llechul a ngerang, klel kung e kid a mo kongei. A kumes, you know, a kuk di ngak sel kumes. E tiang a, tia el ua de expect a state el mo mesisiich el di mo ungil el mo support er tir, ng ngar er ngii sel tekoi er a Merikel el uasei white unicorn. Ng diak a chimo el unicorn el exist er tia el beluulechad. Me kid kele bai derurt el osiik er a tekoi el ngii a diak a sebeched el mesa el mo kudmeklii. Kele bai el uasei, bai el sebeched el kora omes er ngii, me a di el state government me ng di ungil, ngii di de, bai kirel a klou el government el bai mo mesisiich. E sel bo lemesisiich, e ng sebeched el, a planning a ngar er a national government, kede omes er tia el Babeldaob el diak domes er ngii el 10 el state. Kede omes er ngii el uasei, okay, ngar er ker a ungil basio el mo er ngii a agriculture er ngii. Ngar er ker a mo ungil basio el develop er a national port er ngii. Me ng sei kid el bo el national government a omes er tiang, e a kumdasu e ng bai more effective er a chimo el state on its own el plan er a blil a komi er ngii me aika kid el kora nguu el national government el ngar er a chimo el state government el orurt aika kid el bek er a. Kele de sal kmal mo mechiseksikd el chimo el beluu me di el chimo el tekoi el lak el sebeched el kudmeklii. Diak, oi. Sei kid a osengek er ngii. Ng diak, kuk answer el mo er a tia el mo er ngii a ng kuk ta er a rael. Ng di a kulekoi er ngii a mla sei, when do we get to start something? I see. Le ng kede, a di de argue el uaisei, we never will start anything. I see. Sei kid a. Ng diak, ak kmal omdasu, ak kmal mla mesuub er tiang, le ng a national me a state e mla ngar er ngii el erung, ng diak, ng kired el restructure er tiang, a kumdasu e ng kired el stop tia el uldasu el uasei aika el 16 states. Le tia aika el ta er a meklou el beluu a mle ileakl er a irechar. E di ngii el orrurt er ngii, kid a mle kakoad. E le tia el kuk dmak, a kumdasu e ng kired el uasei, no, it's a different way sel tekoi er a Babeldaob el mo er ngii. A Babeldaob a kirel mo, a kuk Eastern di mo, e sal a mo lmuut el ngar er a mo chimo el state me aika, me tia el kuk, me aika, aika kmal a kot me, e kede mla mo mekesai, alii kid a kmal mla mo mekesai. Me ng, in terms of numbers, e ng mo diak el make sense. E kemiu a medengelii a Merikel, e. Kau diak, a Merikel a lsekum ke mo state, e ng kirem el develop to a certain level er a tax, me a earnings er kau. Me a county me ng uaisei me a city. Me ng, sei kid a mle kired el, aike el standards el uasei, ng kirel mo, kirel tela el ildisir a rechad, le ng, it's totally, sei a doruul a master plan, ke ringesii ngike el expert er a Australia el mei er a, iba Southwest el mei, ng uasei, aike el Southwest communities, unviable communities. Unviable, tekoi er a Merikel el uasei, ngike el diak el sebechel el beluu el ngar er ngii a delengchokl er ngii. Me a kumdasu e ng kired el, tia el mind er ngii, kired el change, uasei, alii a 100 years ago, 200 years ago, a kmal kakerous er chelechang. Ng kired el momdasu uaisei. Ak di, ka bo. Ng diak, point er ngii a Moses. Ak melekoi er ngii el ng se er a lengar er ngii a convention, sel first el constitutional convention, e tia kid el issue el dosaod. A Belau a dimlak lultuil er a tekoi er a economy el dochedecheduch el kirel. Me ng mla er ngii a kid a mla dimlak dousbech er a money economy sel taem. Kede ulusbech a ownership me a siukang er kid, a civil war er kid a mla er ngii el diak lultuil er a udoud, ultuil er a blekeu me a melai aika el territory. Me tirke el mle testify el rubak a mle uasei, ngka el ta er tir ngka el mle rubas, Fritz, a melekoi el uasei, ngii kid a kmal mle convince er ngak, melekoi el uasei, aika el beluu a diak el kirel dmak. Le a Ibedul a kuk di Ibedul er Oreor e merreder er tia el beluu. Ng di diak a sebechel mengeded er a Imeliik me a Ngeremlengui, ng kakerous el tekoi. Me ng aike el lolekoi a Moses a kuk tekoi er a democracy er a Merikel e ng uaisei el rua Hawaii a mlo state er a uriul, me a Alaska, me aike el bebil er a beluu. Le ngii ng ultuil er kid el uasei, a lsekum a gross national product er kemiu a diak bo letelang, e ng diak el sebechir el mo state. Me te mlo meet aike kid el requirement, e merekong e mlo state. Kid a di ulemuchel e tirka state, ngike el governor er a Southwest a uasei, ng kmal mo mekngit a feeling er ngak sel dul me ng governor le, governor loi. Governor a ua titimuich el iba. Uasei, ngak a diak feel comfortable. E ng di chelechang, e bo moruul tia el tekoi, ng diak a ta el governor er aika el state el soal mo ngodech a ngklel. E ng di sei kid a di kuk se ngak. Tia kid a kulekoi er ngii Moses. Sei kid a uchul me a state government a mechitechut. Tirke el merreder er a state government a kobung er a national government. Sei. Me a lebo tirke el cheroid, tirke el travel. Oi, diak. Mo lilt tirke el legislators me a okeuid el basent er tir a employee er a national government. Me a lsekum ke merreder er a kusbech er a Melekeok el ng mla ta el kus. A lsekum ke speaker, Olbiil er a Melekeok e chito kobung er a president, e sel lolekoi a Kores a lak kebak er a urerek. Uaisei. You know, me ng diak el sebechem el mesiou er a reteru el mastang el metemall a beluu. Ng diak di el beot. Se number one. Number two, se er a lebebil tia el government, e ngak a chad er a Ngeremlengui me ak medengelii a government er a Ngeremlengui. Ng ngar er ngii a bebil er a chad er a beluu er a Ngeremlengui, a rechad er a Ngeremlengui a dirkak a ta el tia Oreomel. E chelechang a ngar er ngii a representative. E ngar er ngii a omtechei er ngii er aika el merekong el 15 years. E diak a chad er a Ngeremlengui el medengchokl 4 years. El amend er tia el kempo. Me te ngar er ngii a rengud el tobekul aika el beluu, le tirka kid er a bo el legislator el mei er chelechang. Me a ngar er ngii a Melekeok, a beluu er a Melekeok, me a beluu er aika el rokui el beluu er a Belau, di ngar er ngii sei kid el. Uaisei. A kumdasu e ng mla mo kid el telkib el correct er ngii le ng diak el ngerang. Ng mla mo economy beluulechad er ngii. Ng mla mo diak dultuil er a ngerang, dultuil er a kerrekerdenged. Sei. Me ng diak klebelung el tekoi, ng diak el make sense. Ng diak a rubak a dilu er kau el uase kele mo show er a teru el mastang. Se principle er a cheldecheduch. Me aika el state government a di ta el rolel e ng mo sebechir, a beluu er a Ngeremlengui a lsekum ng soal mo ungil, e ng di tir medengchokl e amend er a kempo er tir el mo sel lomdasu er ngii ng ungil er a rechad er a Ngeremlengui. Le just imagine, Olbiil er a Ngeremlengui sel tutau er a Sebendori, choiteng Ngeremlengui me oureor er a national government. Almost ng tir rokui tirka oureor. A rechad er a omlo klechotem me a rechad er a ngerang, Basuer me a ngerang, end up el. Me a loureor er a Olbiil. El di ngketangk. End up el di ngketangk er tia el beluu me ng diak lemekngit el ungil tirka el oureor. Ng di ng diak lungil el mo er a rechad er a beluu, me tia el beluu a sel obo er a beluu er a Ngeremlengui, tia el rael el ngar er a techukil er a Ngermeskang el mo er a bdelul a chang, a loruul er ngii a national government, te meruul er ngii a chad er a Taiwan. A rechad er a Ngeremlengui a di chimo el rirellii el mlo merael a omenges me a klechedaol me a rokui, se er a le governor a John Skebong, e le bo er tia el kedengelengel er a Imeong, e loruul er ngii el mei er a bab. Ngak a mle chad er a government er a Oreor me aki mle donate a udoud el, aika effort el improve a beluu. E, ngak me ak mle donate a udoud el a tek. E kumdasu sei kid a chelitechetul a state government. Le lsekum kede mechititerir me te ngar er ngii a diak a rechad er a belurir, me ng ngar er ngii a bebil er aika el state, e Kambes. El di tia di chimo el family el ngar er sei kid el hang. Be ke kuk leitol el mo tmurk a rengum, mo brother er kau el mo tmurk a rengum, le ng mo ochelek er a Sebas, a locha di delegate er a Techobei el mo er a kodellel. Whether ng ngar er ngii a sengkio me a lechub e ng diak. Me a lechub e ng di lmuut el kmo a turaiti er ngii, tia family er ngii el mla mo chimo el state. A ngka el Sonsorol me ng uaisei. Aike kired el omes. Le sel obo mei er a udoud, ak di meskemiu a chimo el budget er a national government. Se er a chad er a Olbiil er a klou el Olbiil, e a blikelel a chad er a Oreor sel mo ngii, sel eai el dart el telael. Le se 800,000. A blingel a chimo el chad er a Oreor a $60. Le kede betok el kiei er a Oreor, kede omuchel, de ngar er a Oreor, ng diak kede omuchel er a sengkio, kede omuchel er a heads. E sel obo er a Tobi me a Sonsorol, e a blingel a ta er tir a $600. Le needs me a wants. Me te omuchel er a dilir me a tia el uase, a compact road er kemiu a ngar er ngii, me a diak, me ng ngar er ngii a dilam el mo er a Sonsorol me a, e tia di kiei er a Ngerkebesang el rokui. Te, me ng, tia Tia el rokir el bingel tia el bai. Ng kora se er a, de kim kekerei el buik e kim ngar er a blimam e a odimam a Iuasi. Me a lel a Muti. Me tirke el bekei a ngmai a techel, e kid el loia kuriul a di merubs er a uase e mengar er ngii el. E a kumdasu a government er kid a lak de correct er ngii el ta er a. Sei kid a di osengel er a state government. Kau kleuar kau Moses. Diak, kau advisor er a state er ngii. Ngak a kmal oumera, ngak a kmal ouchais er kemiu, a lak ouchais a ta er a experience. A governor er a Ngchesar e merekong e aki mo meruul er a school show. Merekong e mo meruul er a rael el mei er a Ngatpang, e. Ak mo meruul er a Ngatpang me aki mo dmak el uasei, diak me bai bo dak a Ngeremlengui me a Ngchesar me a Ngatpang el mo chimo el state. E derellii a skojo, deruul a golf course a delongelel aika el beluu. E tirke el mle president e ngke, sel ki bo momes er ngii, mo kot el klou el state er a Belau, mo betok a rechad er ngii. Me aki mo dmak el tedei el governors me tirka el rubak, e discuss er ngii. E ng di mlo diak el bo el tekoi. Ng di kuk uase ka di momes, for the first time e ng meruul a rael er a desbedall el mo er a Ngiwal, ng dirkak er a irechar. Kid a dimlak doruul. Me tia, kid a kmal mo klou a beluu, a di ngar er a belngel Belau. Me sel dodak e ng kmal mo klou, me ak uase tia, uriul e ng mo diak el sebechir el uase ng diak a kid a mo er a beluu, a rechad er a beluu a diak el sorir. Ng di sei kid a kuk se ng locha kmal aika el mentality er kid a kired me a change el omes er tia el new reality, especially tia el COVID. El dirrek el mla rullii a beluulechad el lmuut el kmal mla kekerei. Uase ng locha mo kired aika kid el kora mind er kid el omdasu el uase ng mle sebechel el uaisei er a kora rak a mo se meluches a constitution. Omdasu el kired el mo reality check. Kid mo omes el uase ng diak. Time, it's time. It's time, it's time. Ka mo kere Wilter. Ng diak, a le kid el mo er a kired el meruul. Oi. Kede mekerang e develop a state government. A uchul ak nguu el uaisei, kid a sel kurrenges er kid, me a rechad el ngar er a Olbiil, kemiu tia el melekoi a bills el bla le introduce, e kede di melekoi a revenue, revenue. Kede di osiik a llach el mo olsiseb a bebil er a udoud. E a kumdasu e sei diak el rael, le ng diak tia kid a uldesuek. Kid a mla ngmai a betok el udoud, e ng mle mei e diak deruul a ngerang. Me ngera me kede lmuut el osiik a revenue? Ngera kede mo meruul? E kid a kmal betok a ududed er chelechang. We should ask ourselves that question. A kumdasu e ng locha kired el bai cut er a government er a 50% instead er a 100 million e ng mo 50 million. Because we lived on that before. We were on 12 million er se er a dekot el mo independent. I see. 1981. E kid a kmal mla meiseksik er a tekoi er a revenue me a udoud. E mla mo smau el mo er a money economy. E dikea el sebeched el mo rosnguu me kede mo meleng a udoud. Me kele kuk ungil domes er sel bita a scale. Aika el block grant te kora mla er ngii a llechul el uase 25% er ngii a. E kede torikes er sei. Sei kid. Me a ulak uase kid kele sel mla mo er a rengud. Kele ungil di telkib el mo chelellakl e domdasu. A dengar lmuut el betok el udoud e ng ngera mo ungil er kid. Kele de lmuut el bai kmal mengal mo ido er a chelebuul. Ng diak omdasu e sei kid a lomesiu er kid a klou el government. Me sel mo er a TV el cheldecheduch, e te omekdakt er ngak er a Idelis. A cheral a dengki el mo er bab, e sel mekurs el mo er bab, mekurs a cheral a ralm el mo er bab, e a cheral a kasoring a mla ngmasech el 30 el basent. Me kid el diak de part er a CROSS Act a locha medei. Ak di nguu el mo isei. Ng di sei kid a ldu me ak, you know, ng dirrek el mla meduch tia el program el uase ikal state government a ua el kora employment agency. E tia el oumesingd er a ikal state government a oumdasu el di mla mo reach er a half a million dollars a budget er ngii. E ngii el rokui a kmal klou er ngii a di mo er a, me chelechang kede mo er sel uldasu el uasei. Me kele lak a kede governor, ou legislature, just so that e ng sebeched el appropriate a udoud el harau er tirka el chad el ureor el sebechel a national government el kmal easily handle er ngii. Me a kumdasu e ng bai diak, you know, maybe a bai lorael a taem el mong, e ng mo sebeched el, you know, kede mo face er a reality. Uasei, tia el dream er kid el uasei, bo lsebechel a ikal state el mo di ngii, a kelel ngka kid el white unicorn el do, so, ta er a losiik er ngii, Ng bo de merek e di mention er tiang, le kom mesa ngar er a front page er a newspaper el uasei, ngar er ngii a teua el chad er a Merikel, ngar er a Guam, el mo er a Hawaii me a California, e mla metutk el mo judge er kid el part time, el a di mo, a di mesterir a TV ngar er a court er a Belau. Me ng Ng beches el tekoi el ak dirrek el omes er ngii el uasei, a kot e ng sel a di kmal chetil sel di te omes er kid er a ua domes a katsudot a urerir, ng di a diak lemei me kid el medengei. Ng di bo dodengei el uasei a ta er tir a judge er a Guam, a tang a judge er a, mle judge er a Belau, Michael Mickelson, e chelechang ngar er a Hawaii now, retire, el lmuut el mo obengked. Ngar er ngii e Joel ngike el mle lawyer er a Koror State, el Tony Cortez. Ngar er ngii me dirrek el mla mtut, basically tirkang a ngar er ngii a experience er tir a reason, di te part time judge, me ng kuk mo ta el case, le ng mera el mla mo short, mla mo ngesonges a judge. Chimo er a background mo. Ng diak, ke mesaod er a judge me ak di otobedii a comment er ngak er ngii le ng tia sel kot el tir el uriul el kerrekeriil a ngar er ngii. E ke lmuut el bring er a case er a Ngerchelong. A kabelment er a Ngerchelong a mo merek er tia el kabelment. Me a appeal a di ulebengkel tia el kabelment, tia el mekodir a kabenor. Tia el kerrekeriil a mekodir a kabenor, le ng diak a answer er ngii. E a omkobak el okedei el rak, e a Belau a mlo maker a Maidesil, e mo er a appeal, e a ltobed a decision er a kort, e ng mla mo merek el kabenor a Maidesil. Me ak uase, e kid a observe, e le a ngar er a mong dimlak dorrenges er a beluulechad el rokir. E le a korrenges er a beluulechad el rokir. A Merikel sel letobed a mondai er ngii, te omes er a cherrengelel a Merikel, e a kerrekeriil a lemekall el eru el klebesei el di mesuub, e te otobedii a hangkets er tir a uchei er a lebo el kakoad a beluu er a Merikel. Kid a diak, sel government er a Ngerchelong a kumes er ngii me a kabenor el ultuil er tia el, le sel lower court, a uase a kabenor a mlo dami. Ng di omesuub er a rebetok el chad a uase ng kirel a appeal el make er se kid el final decision. E kmo el uaisei e ng se er a sel mlo merek el administration, e a Senator, el a Vice President Senior, Senator Akitaya, Senator Whipps, Senator Rukebai, me a Senator Chin a kilotem a chesimer a Open Government Act. El a ngkol tobed. E dimlak a answer er tir, se kora di mlo er a limbo el kerrekeriil a di ngiluu el osisiu me kelebus e mo choit el ng diak kudengei el mengilt er ngii a te melai a information e diak el tobed. E a front page er a Tia Belau er a tutau a uase sel kuk osisiu el mo delengel a Jackson e Ngiraingas el mo er a kabelment er a Beliliou a mla tuobed a appellate court el uase ng uaisei. Ng kirel a kabelment er a Beliliou el otobed a ikel rokui el ulengit a Jackson a lebo el harau me a ngerang, ng di ng kirel el otobed a chelsel a 10 el klebesei. Se ng uaisei. Me ng belkul a uase tia el kerrekeriil a kabelment er a Beliliou a mo merek a term er ngii. Me ng diak kudengei el uase tirka el kuk omtechei er kid er a tekoi er a kerrekeriil. Ng kora tia el iaksok er a Biblia el uase ak mo lmuut el mei me ng diak dodengei el uase ng mei er oingerang. Alal. Kuk kid er a Biblia. Ng di, a kumdasu e ng kirir el kerekikl er kid. Ng diak di el kerekikl er a llach. Sei a di chimo el rekuts er a. A ta er a subject el soak el dulii. E ke kumdasu e ng klou a answer er ngii el mo er a rebetok el chad. Sel di debekiis el di klea Sina. Se ng ngar er ngii a letemellii el mer kid el ng ulekum kom kobak el eru el rak, e se er a bo ledart e mo 5,000 a tourist er Belau, e te Sina uchul me a kabelment er Belau a kmal mlo er a rengul. E le kede mla lodii me ng belkul a uase, se okoua el basent er a tourism er Belau. A le kede di oingerang. E a president a dilu ng diak kluut el kongei er tirka el bully. Me ka mal. E a president er a Senate me a speaker te kora mla se Sina. Me tia el melekoi, ng dirrek el ngar er ngii a leadership meeting me ak di me, e Idelis, e a president er a Belau a otobedid er a PIF. Se ng Pacific Island Forum. Me a kumdasu a question el, le ng, a kurrenges er a conference e ng mle tuobed a question e ng kora di mle slap it off. Ng di ngak a soak el mo medengei el uase, sel de member er a PIF, e ngera klungiaol el dengai, e tia chimo el kngtil el bla debetik er ngii. Se ng ngar er a olbedab el tekoi, a dak di oltirakl er a daitorio er kid el uase, ng diak a belkul el detereor er tir. Le kmo a ikel bebil er a beluu er a Pacific, e te kerekikl er a ungil deleuill. Te uase aki nguu a ta el rak, e mo mengetmokl er kemam, ng di ikel embassy er kemam er aika el beluu a kuk ta er a deleuill. Ng diak bo lechetik a tekoi e di dirty a deleuill. E a bai question er ngak a uase, aikang ngar er ngii a letemellii el mei er a delengchekled me a klengar er kid a chad er a Belau er a beluad me a beluulechad el rokir, a dang ngar er ngii a rellii. E a kumdasu e ng kired el deserve er a answer. Ak di nguu el mo er isei me de chelechang el bung. Me ng ak meskau a 2 minutes e Moses, e msa 2 minutes e ngka el rubak e ng mo er a Kambes e. Ng di ak melekoi ikel teblo el meklou el tekoi el tekoi er a deleuill er kid me a bebil er a beluu el mla duubech sel dilu el uasei ak mekiis el mo omasin el mo lak er ngii el ngii el bully, ngii el ua el mekngit er ngak me ng telkib el oberaod el tekoi a kuk kumdasu el uasei ng mle kirel el ngar er ngii a ungil uldasu el kirel se er a uchei er a bo lemedung er a beluulechad el rokui el mlo headline er a beluulechad. A sel tia el eru el sandei er a Namemong. Me ng a Sina a klou el beluu e dirrek el sebechel el kuk osiik a rengul e ng kuk stop er kid er a rolel el omus a klalo er a Sina me a investment er sei me a ngii di el tekoi el mo diak el sebeched el kuk mo metemall a. Kumdasu e ng diak el, dimlak el ungil tenda. Tia el iker a, tia el mlo dortii a bechiled kid me a PIF. A kumdasu er ngii ng kirel, a kumdasu, we all right el dortii a delongeled, ng di kuk di omdasu el uasei sel lsekum a beluu er a Belau a dortii a delongeled me a ta er a beluu, me a ta er a cheldebechel, a kirel kuk ngar er ngii a consultation me a consensus er a chelsel a beluu er a Belau. El ua ia omes, dosaod er a compact el uasei ng kired a ungil a mo er a uchei er a take a drastic move. Ng di tia kumdasu e ng kmal well justified. Le sel mla er ngii a mekngit el omeruul, ngak a telkib el medengelii tia el organization, tia mla okeim el rak, e betok a techall el diak sebechek el dengai el oeak ngii. Ng di mera el kmal meketeketang el tia el omerreder a di ngar er a saod. Ng di omerreder a uchul e kede tuobed. O, le ng uaisei, el sel debo er a ua ika kid el debechel reason, e. E a norm er a beluulechad a uasei ng raod, ng meliuekl. Le ng diak, mekngit le ng kid a ua dmak el di osisiu, e mlo dmak el ngar er ngii a moktek er kid el dmak el meruul, ng di diak a ta el mesisiich a tang me kede kerekikl er sei kid, me sel ngar er ngii Belau er a kmal Belau. Kid a di dengmes e meliuekl, me ng kuk diak bo el temed, e bo el uaisei mo ochotii el uasei. E ak kmal medengei, kid a dirk chad er tia el cheldebechel el mla mo 26 el rak. E merekong e dirk a ta el mo, di ua FSM a ikang a 1986. E sel kurrenges er ngii a betok ngar er ngii a three el meeting er a ngar er ngii. A uasei ng kuk a temed. E tia meketeketang el lolekoi er ngii er a ikal merekong el ngar er a 10 el rak. E finally ng meremang. E kid a kmal dirkak a ta el Micronesia el mo merreder tia el cheldebechel. Sel rirellii a metacherbesul. Ak di meskau a di 2 second el statement er a. A candidate a chad er a Marshall. E kid a mle kot el withdraw er a embassy me a ngerang. Sei a di ko a di meskau, meskau. E buik er Belau, by the way. It doesn't matter, Marshallese. Ng mla mo merek. A da mla stop er ngii, diak lmuut el mo. Diak, ngak a kumdasu a statement el mo er a Sina a mle moktek er ngii a meruul a rechad er a Merikel el mo ungil a rengrir. Me a Taiwan. Me a Taiwan. O. Le tia kid a tirka me a rechad er a Siabal a oungerachel er kid er chelechang. A kot e a compact er kid a di uasei a chad er a Merikel. Ng di chelechang a bo momes er tir e ikal kldei el beluu a kmak a meruul tia el tekoi. Me ng a kumdasu e sei a mle purpose e President a kmo ng diak merekong e ng who knows, a rechad er a Merikel a dilu er ngii, me ng ngera uldesuem. Me a question er ngak a diak el tilak, question er ngak a uasei, me aike el kuk kerruul el ullab a Sina el mei, ng sebechir el mo techei a rechad er a Merikel? Diak, bai tia kid a, bai tia kid a kora mlo telkib el puzzle er ngii el tekoi, le ngka el kuk tuobed el president, me ngak me ng mla tuobed er a ngerek el mo er a embassy er a Merikel el ngar tia el uasei, le tulker ngak el uasei, kemiu a rechad er a Belau, ngera me kede kmal kaodengei? E a kuk kibel temam e kom mengedecheduch er a rechad er a Taiwan, le tia beluu er a Sina. Me ak uasei kemam a diak a enemy er kemam. Kemiu a ta ngar er ngii, di kemam a diak. Me aki mengedecheduch er kemiu, e kuk mengedecheduch er tirke, tirke el friend er kemam. Me ak kora uleba sei kid el tekoi, e ng di sel delii ak uasei e le ng te ngar er a deruchall me sei a kele decision a leadership. Ng di tia el tekoi er a PIF, a kumdasu e kede consistent er ngii. Le tiang a bla de apply er ngii el mo er a beluu er aika el FAS. Kede kora di mla er a Belau a tuib a tekinged el uasei aika kid el 10 el tela el tekoi a non-negotiable, e mo er a Saipan. Saipan, Saipan. O, e merekong e kmo er tir el kmo a lsekum a president a diak bo lechad er a Belau, e ng diak ki member. A capital a diak el mei er a Belau. A capital a diak el mei, e ng diak ki member. At least e kede consistent er ngii. Tir el bil uasei, ng kiosiik er a candidate er kemam. E ngak a kilengei sel tekoi el kmedengelii a statistics er a Micronesia sel taem e kmeruul a budget er aika el beluu. El uasei kid a chad er a Belau a di ta el ruk e kede ngesonges er tir. Me isei te ngar er a 6 me a 9 el mad er ngii e kid a di. Kede less than 17,000. Me a question a decision er a remerreder el uaseng uaisei, a question a uasei, ng ngar er ngii a miltemall er kid, ng ngar er ngii a milruul er kid. Oi, sei kid a diak kudengelii, le diak kudengelii me ng ngera el benefit a. The jury is still out. The jury is still out. Oh, okay. Okay. Ng di soak el kmal di mo touch er sel mention er ngii er a idung sel Open Government Act. Se diak el kekerei el tekoi, se ng ikel sebeched el mo omes el uasei ikel dirrek el mla meluches el decision er a court, e tiang a kmal mo klou a, it's a monumental decision. El kmal mo smisichii a tekoi er a kid el ngar er a chad er a beluu el soad a transparent er a transparency er a government, soad el hold er a government el accountable. Tia kid el ruling er a court a mo smisichii sel role er kid el chad er a beluu, sel civic duties er kid el chad er a beluu. Le tilechang a kmal meketeklii el uasei, a lsekum kau el chad a melai a record er a government, information, public record. E luchesii a babilngem el mong, e ng diak el kirem el kmal mo specific el uasei a kousbech er a Open Government Act el merael a ikid. Sel mluchesii a babilngem el mong, e ng mla, e ng soiseb er tir a ikid el Open Government Act. Ng llach el mo oureor. Ng llach el mo oureor. Me ng kirel sel agency er a government el mo kudmokl a ikid. El diak a exception er ngii. Exception er a. El ngar er ngii a llach a ngar er ngii a attorney client and so on. Oi, me a ikel ua national security me a ngerang. El a obengkel sei kid el ruling a uasei a lsekum a government a ngmai kang, e ng diak el sebechel ngmai, e kora obekau el meliuekl el mengeteket er a taem el bo produce kang. Ng uasei, sel mnguu e a government a kirel kudmeklii a research er ngii, e merekong e produce a document el ikel bla mrequest in an expedient manner. Er sel kot el mereched el taem. Oi. Me ng diak di el kora mo, o ng diak, aki kora mlo mechesang e mla da dengki ngerang plan. Sei mo diak el sebechel el moi. Me ng kmal ungil llach el mer kid a rechad er a beluu, e a kort a mla lmuut el meketeklii. Me a lsekum ng ngar er ngii a ikel kora a rechad er a government a kora uasei ng diak tia sebeched el mekerang er ngii, e ng diak le kort a mla mades el uasei ng mekull er a government, le ng tiang a kmal mlo meketeklii el uasei a moktek er tia el llach a mo ensure er a rechad er a beluu me ng sebechir el ngmai a record er a government er tir. El tir a ngar er ngii a ker el kirir. Omko kede oker a ngike el ngklel, I mean, ngike el chief of staff er a Surangel er chelechang. Landisang Kotaro. El uasei beskemam sel report er a transition el olecholt a detail information er a belsel Belau me a assets er ngii me a bang. A lsekum ng ngar er ngii a record er a transition report e ng locha sebechel. Ng di lsekum ng diak, ng locha uasei ng locha kired el, ng dimlak el provide a, let's say, a Tommy Remengesau. Medechel a ta el bung er kid. Ng oingerang e merekong e. Sara, next week le ng, ak mle contact er a rechad er a transition, e te silbedak el uasei ng mo next week. E ak mla er a press conference er ngii me ak liluut el oker er a bo lemerek a press conference, e te subedak el uasei next week e ng. Okay, ng diak mada dongii. Mo kmal mesulang el tedei. Dongii. E ak di loia a kekedeb el comment er ngak er ngii. Sel tekoi er a Open Government Act, a airport a mla mo merek. E a ikel information el blo lodengei buai a di mle contradict each other. E a resenator el omtechei er kid el mo melai a ki lotebechesimer. Me ta el rak er a uriul, me ng diak dodengei el mesei, e le aike ng sebeched el mo ngmai, ng di a kerrekeriil a mla oderderid el uaisei me. Ak di olengit er a rebek el chad el uasei kom kmal mesulang el mo sebechemiu el teloi er kemam me kede kuk mesaod a ikel ki mo mera el uaseng. Kede mla mo soiseb er a beches el government e betok a tekoi el ki mo omdasu el uaseng kired el omes. E olecholt a uldesued el kirel e kausisechakl er ngii me ng mo sebeched. Tia el government er kid el merael mei a mo ungil el mer kid el rokui, me kid a ngar er ngii a chimad el mo er ngii. Sei kid a kora mle somam el rullii er a state government me a national government. E ngak a omtechei er kemam el teuang, kmal mereng a suliu el mo sebechir el kuk tune in me chelecha el mei el Sunday. E mechikang, kom kmal mesulang. Happy Valentine's Day. Mo er a Valentine.